Aké jani nguliang kecer aja jani cicing pang. Sing terus deh telepon awaké. Oh. Ih, masih ulu ati. Kéné. Ini aké nah kadang becair kecer aké nguliang pis lo aké. Oh, 700 ah. Be nah, be lunas nah. Caya bin ngomong-ngomong aké jati paling-paling. Kudek pis ini cair. Aké ngalih 50 juta becair. Ih, puan iya kacair si pesel. Iya kan ngalih 75 ya. 75 ada nih. Oke. Eh, orang jakil. Oleh nengken. Aké be ada 3 hari. Nyairang pipis sing cair-cair sih. Loh. Orang jika engké nyairang pipis. Yang penting kan data lengkap, makejang sing ada masalah. Aké kan lengkap data aké nih. Kos lengkap aké nah be. Miji. Miji. Ngingkinin. Emangnya di JC ngalih pis ya di jok sing cair-cair. Adi bin jojo ngalih pipis aké bang ngalih pipis anu meja. Noh. Kiki kena nih, adi kepana ki aja. Ini aké cio. Noh. Ciri lablab ki ciri. Pang cair ku nih. Eh, aké goréng suba. Lablab suba. 3 hari aké, Ci. Nyairang pipis sing cair-cair. Cicing. Tidak ada kéné pipis aké nih, Ci. Lablab kecer di lemah nih, Mio. Pang dadi 75 juta ku nih. Eh, Ci, mara jelema belog, Ci, goba ké, Ci, sangar, ro. Men terus? Nah, aké nang ngalih pis di bank ya. Ini ada minyak, minyak gosok serbaguna, berbahan alami. Yeay, asli Bali. Minyak Taru Urip terbuat dari 108 kepasilan atau benalu. Tidak lengket dan aman di kulit. Dapat digunakan dari bayi, lansia, dan ibu hamil. Minyak Taru Urip sudah terbukti manfaat dan juga khasiatnya. Diproduksi oleh CP Pawisik Jagat. Ja pasti segar, kawan-kawan. Nyairang kecer di bank. YK masih di bank. Oh, nyilih berarti pengorengan di bank itu? Didik no. Bi nyilih pengorengan. Menapa mau nyairang pipis gitu? Ya, nak ngajuang aluna mah ngajuang pipis kan nyilih pipis. Oh, berarti kan, oh, Pak, dia akan nyairang pipis gitu. Nuh, sing gitu, Dir. Akil. Eh, ngo kemu malu ker nyilih pipis, sing nyairang pipis, nyilih malu ngajuang malu nyilih be. Mara amun be ACC-ne gitu, mun be setuju ini, mara cair pipis cara aké, cai didik lablab pun nih, cai. Nah, ije cair-cair ya. Wih, cicing pis asli bini. Wih, cicing. Tuh, makin aké pikir. Nih, usah kecer cai ini, nyan. Wih, cicing beler. Tuh, bener. Ih, kok positif, Win? Tuh, bener aké pikir, cai. Di bank apa ngoneng nyairang pipis gitu? Nah, gobane. Sing kéto artine. Mai malu nai negak-negak lu. Mai negak lu dingeh cicing. Belog cai not. Mati yang kumpul ri. Mungkin di bank tuh lebih gede pengorengannya. Makanya ngidang nyairang di 1 juta, 1 M gitu. Iratu, 50 juta ké nyilih, YK 75 nyilih. Cair 50 juta. Oh, sekarang udah beli mobil ya YK. Oh. Aki kan mau beli alat, udah alat. Itu bukan mau beli, kini yang beli apa aja BTN. Cek. Aki dot beli BTN pang cair pes akhirnya nih. Nas. Cek kenang deh kecil itu. Lablab deh. Lablab suba, goréng suba, kuskus suba, cai. Lama bud, cai baru belog. Yaki yuk. Ngecer nih lablab. Ije cair-cairian. Ngaji orang. Kan bes-bes pang cair. Waduh, nak itu bes-bes. Ciduk itu cai belog geti cai no. Duh, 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 jemak ke 50. Nah, juk lo, juk keto suba lablab suba pang cair. Pang asal lu pang rodok. Wantian lu pang rodok lu. Sing katipuan pengorengan akhirnya dengan aja. Kak, awak ini lah, apa katinyat. Mau masih gini, cai. Tuh, ben, pipis. Benyet nah, adi, gue tuh, pipis itu. Ben, kelap-kelap. Ben, kelap-kelap. Lemu buduh cai ba. Alang aki nak ka bank nyairang kecer, nak ngajuang lu kecer, ngajuang lu pipis. Gitu. Oh. Matiang berarti, Bli. Matiang suba cai lang gas jen cai tu. Berdua ping telu aki meli gas. Cai belog. Makanya iki né lablab kecer cai né. Men aki pikir bank apa yang nu nyairang pipis tu kona. Mungkin pengorengané gedé né apa? Apa open nu, open nu. Wah, open mungkinan kering ya. Aja nu, kering yo. Makanya iya né tu ya apa ngono ya aki yo. Sing nawang aja aki ba. Saya udah mari belog. Kalau demit, kéné suba adané. Pang berlipat pipis aki né. Iya ngidang ya. Pang ngidang aki meli kéné, meli. Ada usak kecer cai né tu. Pipis asli bin tu. Men cai nyairang pipis di bank ada sing usak. Noh. Sing kéto, Tir. Iya, aki juk. Nah, coba jelasang jak aki. Ih, kéto cara nyelasang ya. Ya, aki bingung, cai, nyelasang. Oh. Lalu, anak istilah dén tu madan cair pipis, Tir. Sing pipis né cair, sing nyih, iya. Bahasa istilahnya itu sangat keren aja cair. Men apa nyan orang ya, anak kental gitu, Yan. Nuh. Kental pipis no, kental pipis gitu. Sing ada, Tir, anak itu uli pidan. Beman pipis uling pan. Uli zaman pida lega begitu. Cair. Cair. Pipisnya becair. Pipisnya becair nih gitu. Udah pipisnya cair kan. 75 juta. Jadi saya kudu cair 50 juta. Makanya aki dot nyairang pipis. Adi peci saya di bank koné nyairang pipis karena iya sing lah pipis. Di bank ada nyairang pipis. Oh. Aki nak lah pipis kan ngidang di pengorengané nyairang pipis. Di jumah nyairang pipis gitu maksudnya. Nah, kanggo kena cai né betil. Kan ada pipis nih, tinggal nyairang dén. Tinggal nyairang dén aja, anu. Kan cek, cek, cairan, set. Sing cair-cair, cek. Kan harus. Suba-suba gitu. Ih, nah, aki melunas utangnya tuh, nah. Berarti jemu suba né bisa ranang bol, nyairang pipis, aki sing ranang bol. Sing, kéné cari carané ki, Tir. Oke. Jadi kéné ki carané pipis né, be. Oh, be. Apang sing telah-telah pipis né, be. Dini jang di freezer pang beku, pang sing cair-cair, sing be telah-telah kecer cai né. Dana dibekukan gitu. Dana dibekukan, ditu jang. Nah. Nah, nah, gitu aja. Nah, oh. Nah, tu mara mantap. Cai, kulkas aki né sing misi kata sani kan. Cuma jembaka aja. Kurang aki né yo. Nak mengkepandan aku lah pipis sih. Masa? Oh, gedénang ke pulumané, gedénang pang trak katuang ni dan. Ni, ni pulumané. Ken, ni, ni. Oh, tu betul ya. Nah, telang ati. Telang ati, penekang ati seret. Ah. Oh, nyanan bekukan ati ya. Oh, nyanan aset dibekukan kan gitu. Wih. Oh, sing becair-cair. Sing telah-telah kecer cai né begitu. Ngoyong deh berdiri. Ngoyong deh begitu. Beku ya. Beku be. Janji yo. Makasih, Lek. Ya, aki mulih mana? Nah, thank you, eh. Thank you, Bang, jadi episode ini. Nah, nah, kamu, kamu, Tir. Sing ngaba gagapan aki, ah? Biasa pipis ini aki bareng aki kebekuan sih. Masa ini 700 tuh? Oh. Nah, yang penting aku belunas, ah. Nah. Seken nih belunas, ah. Makasih idenya, Lek, nah. Nah, pokoknya santai, santai. Sing ngopi malu. Ya, jangan. Ada kopi. Klau. Ih, ratan ini. Aki malah metakon di. Ah, bener. Makasih, Tir.